Чӑваш автономийӗ пӗр ӗмӗр тултарнине халалланӑ сумлӑ парнесем. Чӑваш кӗнеке издательстви тӑрӑшнипе ҫӗнӗ кӗнеке кун ҫути курчӗ. Чӑваш халӑх кун-ҫулне, республика аталанӑвӗн тӗрлӗ тапхӑрне сӑнлать вӑл. Ҫӗнӗ кӗнекене Чӑваш наци музейӗнче пахаларӗҫ. Авторсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗл пулчӗ. Ҫак ҫӗре эсир пӗлетӗр-и, ватӑ та вӑл, ӗмӗр ҫамрӑк та. Петӗр Хусанкай шӑрҫаланӑ сӑвӑ йӗркисене тӗпе хурса ят панӑ ҫак кӗнекене. Ахальтен мар. Мӗн авалхи пулӑмсенчен пуҫласа паянхи кун историне ҫак сумлӑ альбомра вырнаҫтарма пултарнӑ авторсем. Чӑваш кӗнеке издательстви питӗ тӗплӗн хатӗрленчӗ Чӑваш Республикин юбилейӗ валли. Эпир малтанах кӑлартӑмӑр кӗнеке, кӗнеке-альбом Чӑваш республикисенчен, чӑваш истори ҫинчен. Ҫак кӗнеке-альбомра пӗтӗм чӑваш историне пуҫтарнӑ, ученый-историксем тӑрӑшса ӗҫленӗ. Вӑл кӗнекере фотографисем, архивлӑ документсем тупма пулать. Вӑл кӗнекесӗр пуҫсӑр чи илемлӗ сӑн ӳкерчӗксем, чи илемлӗ фотографисем ҫак комплект фотографисем, комплект открыток кӑлартӑмӑр. Вӑл фотографисем нумайӑшӗ пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан питӗ талантливый фотограф Александр Агатеев тунӑ фотографисем кӗчӗҫ вӑл комплекта. Паха та кӑсӑклӑ материал авторӗсем Евгений Касимов, Федор Козлов, Сергей Кадыбайкин истори ӑсчахӗсем. Чылай ҫул пуҫтарнӑ, чылай вӑхӑт тӗпченӗ пулӑмсем паян йӑлтах пӗр вырӑнта, пӗр хуплашка ӑшӗнче. Кӗнекепе паллашнӑ май кашниех хӑйне валли усӑллӑ та ҫӗнӗ хыпар пӗлме пултарӗ. Энциклопеди евӗр йӗркеленӗ альбомра ятарлӑ кӗсьесем пур, вӗсенче истори докуменчӗсен, авалхи хаҫат-журнал ӗмӗлкисем вырнаҫнӑ. Ҫак кӗнеке илемлӗ кӑна мар, тата питӗ пысӑк истори пӗлтерӗшлӗ япала. Мӗншӗн тесен паянхи кун та алла тытма илемлӗ ҫак япалана. Анчах та вӗт-ха ҫулсем иртсен ҫак кӗнекене уҫсан питӗ кирлӗ чӑваш историйӗ пирки кирлӗ япаласене пӗлме пулать ҫак кӗнеке ҫинчен. Ҫавӑнпа та пысӑк тав ҫак кӗнеке тӑвакан авторсене. Ман шутпа, унсӑр пуҫне, паллах, ҫак кӗнеке пирӗн Чӑваш Республикине килекен хӑнасене валли питӗ лайӑх, питӗ вырӑнлӑ парне пулма пултарать. Чӑваш Ен, ӗмӗрсем иртсен те эсӗ ҫамрӑк. Ку кӗнекене вуланӑ май Чӑваш ҫӗршывӗн кун-ҫулӗпе, халӑх йӑли-йӗркипе паллаштаракан кинофильмсем те пӑхма пулать. Телефонпа ятарлӑ паллӑна ӳкерсе илсен интернет уҫлӑхӗнчи кадрсем тӳрех ал тупанӗ ҫинчи пек курӑнма пуҫлаҫҫӗ. Кӗнеке тиражӗ 4000 экземпляр. Ҫамрӑк ӑрушӑн паха та ҫӗнӗ материал, аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн вара ҫамрӑклӑха аса илмелли кӑмӑллӑ пулӑм, палӑртаҫҫӗ кӗнеке авторӗсемпе пӗрремӗш вулакансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев.